altesse, demi-mondaine en France et presque impératrice en Russie, où l'amour acquis d'un fils du tsar la fait grande duchesse et fille de César. L'autre née à Florence et cette année à Nice. Elle passe l'hiver. Désœuvrement, caprice. Par ennui du sterlet royal et du caviar, délaissons le pays où fleurit le boyard, pour les villes des Grecs et des mères d'actrices. Là, dans un rocking chair, le long de la journée, assise et regardant la Méditerranée, elle songe, indolente, au quai de la Neva. Et, chaste courtisane et pensive et taillir, fidèle au prince aimé qui vers lui l'éleva, elle rêve au palais Ivanov et soupire. Raffiné. Un beau soir, à Luchon, la grande tragédienne eut ce caprice étrange et digne assurément d'une reine, d'offrir à quelque obscur amant de la rue une fête adorable et païenne. Je veux qu'un homme, un rustre, à jamais se souvienne de l'odeur de ma peau, de mon enlacement, et garde de ma chair en éternel tourment, comme un mortel, aimé jadis d'une olympienne, dit-elle, et de sa main savante et raffinée, la séance d'amour fut bientôt combinée. Un guide, un Toulousain aux francs stupides et doux, sous d'épais cheveux bruns, de noirs devenus roux, au grand soleil, l'avait conduite l'avant-veille, au crabe-roule, picotin, une merveille. Et la dame, au-dessus du gouffre en entonnoir, où le torrent d'enfer mugit, blanche fournaise, d'écume, avait dans l'air, odorant de mélèze et de pain, remarqué cette brute à l'œil noir. Le guide au rendez-vous fut amené le soir. Sous une lampe astrale à la clarté de braise, dans un boudoir obscur, la dame en japonaise, de minuit attendait. Dans l'ombre, un encensoir exhalait ses pieds se fumer en spirale, et la dame entrevut à travers la vapeur, comme une vierge au fond de quelque cathédrale, apparut au beau gars si svelte et si spectral, sous son rouge et son blanc, que, béant de stupeur, le rustre, dans le seuil, à l'entrée, eut un râle, et devant tant d'après-partie, il avait peur. Emménage. La maison est charmante, à 2 pas de la plage, et la femme encore belle et l'homme un cheveu gris. Dans le jardin planté d'ifs et de tamaris, ils font 6 mois par an paisibles et bon ménage. Sans enfants, occupés de leurs 2 chiens chéris, Boabdil et Mirza, loin du vent commérage de la petite ville, un couple heureux et sage, ils vivent là dans l'ombre et les yeux attendris. Et cependant la femme à l'humble et sobre mise, à la police inscrite et jadis compromise, dans le vol des saphirs de beurre bijoutier. Puis fille au chabanais, habille toutes les hontes, et l'homme à cheveux gris, à Monaco croupier, prêtait au décavé en détroussant les pontes